Слушай, слушай, за молодого и прячешь, ты предкачу и олечим, где ты пишки на месте, где ты пишки и олечим, паре на сто и стрессим, а не без закон и зачим, таким соблем я лечим, качу я ту-ту-ту бьешим. Ako mene samo mambe apeta, ona bi samo mam dođe na metan, ovo nije lambo nego vladi, a mala samo mladi da fadi, a sam nam uvijek ludnica, jeje, kube smi svi ludnica, jeje, klube pun kudnica, jeje, saka mi je dubica, jeje. Ma ja ovo samo lam šepke, to ne lepeve. Sad mi onaj VZ zavdi, ja, ova mi nije mi ova pesma poznata ili si je toliko ti obrnuo da... Ne znam. Mene samo zanima vavova vavova vavova, zato nisam taj dio pjevo, ja ako krenem prema slova vavova to ode u 16. To će ona ina, znaš, moj dobar prijatelj. Aha. Mhm. Jemska, da otvor prozor. Evo ga. Nikad ti ovo neću zaboda, hvala ti, puno što si me vozala. Ništa. Bilo mi je divno s tobom se družit. I meni, prelijepo. Baš mi odgovara tvoje društvo. Ali eto ti mene nećeš. Pa ja ako ovu malu zaganjam, nemoj šta zamjerit. Neću. Ali eto mi se možemo i dalje družit. Naravno, ako ti ono ne zabrani, ja bi ga. Pa šta me briga, ne može mi niko zabrani da s tobom družim, realno. Pa vidjet ćemo da ćeš postati papučar. Pa to ja muškarac bio lada, meni neko za mene sa sobom druži, molim te. Ne znam ja, vidjet će, vrijeme će pokazati, znaš. Samo breći, ja ću im ostati ako mi znam se sobom druži. Ako mi uopšte ona bude tijela, aj čao. Hajde, vidimo se. Ćao, volim te. Ćao. E, zdravo, ujebot.